Bekuthi mekuhlatshwe imbuzi ekhaya bese kubhekwa izinto ezintathu. Bekubhekwa ukuthi ikhalile yini, kubhekwe ukuthi igazi liphumile yini, kubhekwe ukuthi mayisihlinziwe imdikizo ikhona yini and bebeyidinga imdikizo. Kusho ukuthi lezi zinto zontathu ziphelelisa ukupheleliswa kwembuzi ukuthi ife ngempela, kube sure ukuthi kuphelile ngembuzi. Right, kasikho ke embuzini kodwa ngikuwena namhlanje ukuthi empilweni iqaphela abantu abakuzisa ubuhlungu uma ungakhalanga abakawini empilweni yakho. Kugweme ukukhala phambi kwabantu abakuzisa ubuhlungu. Number 2, kugweme ukubleedela phambi kwabantu abakuzisa ubuhlungu ngoba ibleeding yakho isho impumelelo kubona. Kugweme ukuthi empilweni utshengise ukuba desperate, imdikizo iveza desperation yakho phambi kwabantu abagilayo. Empilweni kunabantu abagilela ukuthi bafuna ukubona inyembezi zakho ziphuma ukuze babe happy, bafuna ukukubona ushona phansi ukuze babe happy. Akubona bonke abantu abagilela ukuthi bagila ngoba benza amaphutha. Kunabantu abagila ngenhloso yokuthi bafuna ukuyijabulisa ngokugileka kwakho. God bless you. Kumele njalo yabathwala abakhe.